Di antara faedah yang bisa kita ambil dari hadis ini ini sangat penting adalah Allah memiliki sifatul kalam. Allah memiliki sifatul kalam. Ini sudah kita sering singgung. Dan ini membantah kelompok Asy'ariyah yang mereka berkata Allah tidak berbicara dengan huruf dan Allah tidak berbicara dengan suara. Tapi pembicaraan Allah tanpa suara, tanpa huruf, tanpa irada. Ya. Berbeda dengan Ahlussunnah. Ahlussunnah Wal jamaah meyakini Allah berbicara kalau Allah berkehendak tadi. Idza arada Allahu taala an yuhiya bil amri takallama bil wahyi. Kalau Allah berkehendak untuk mewahyukan suatu perkara, Allah berbicara. Jadi kalau akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Allah berbicara kapan Allah kehendaki dengan siapa Allah kehendaki dengan materi apa yang Allah kehendaki dengan bahasa apa yang Allah kehendaki ya terserah Allah Subhanahu wa taala Makanya Allah berbicara dengan Nabi Musa mungkin dengan bahasanya Nabi Musa. Allah berbicara dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa Arab terserah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan terjadi dialog antara para nabi dengan Allah Subhanahu wa taala. Contoh seperti Allah berfirman, ya, kepada Nabi Musa, "Fastami' lima yuha." Wahai Musa, dengarkanlah wahyu yang akan disampaikan kepadamu. Berarti wahyunya Allah, firman Allah didengar atau tidak? Didengar. Allah berbicara dengan suara didengar. Al Imam Al Bukhari dalam kitabnya Khalqu Afalil Ibad menyebutkan hadis pada hari kiamat kala Allah berbicara dengan sautan dengan suatu suara yasma'uhu man ba'ud kama yasma'uhu man kharuq. Yang suara itu didengar dari yang, sama orang yang jauh maupun dekat sama saja. Kata Imam Bukhari ini dalil bahwasanya Allah punya suara dan suara Allah tidak sama dengan suara makhluk. Nah, orang-orang ini, orang-orang yang yang menyimpang dari akidah yang benar, mereka terkena racun filsafat. Sehingga mereka tak kala berbicara tentang Allah, mereka membuat kriteria Tuhan. Tuhan tak boleh begini, Tuhan tak boleh begini. Dengan syubat yang ada di kepala mereka. Kata mereka, Tuhan tidak boleh berbicara. Tuhan tidak boleh berbicara dengan suara. Tuhan tidak boleh berbicara dengan huruf. Tuhan tidak boleh berbicara, ingin bicara, ingin tidak, tidak boleh. Aneh. Terjebak dengan syubatnya orang-orang filsafat. Sehingga akhirnya seluruh ayat-ayat, seluruh hadis-hadis mereka takwil. Padahal hadisnya jelas. Allah berbicara, didengar oleh malaikat. Malaikat sampai pingsan mendengar firman Allah Subhanahu SWT. Ya. Jadi ini semua menguatkan akidah al sunnah bahwasanya. Allah berbicara dengan apa yang Allah kehendaki, dengan siapa yang Allah kehendaki, dengan malaikatkah, dengan nabi kah, ya. dengan bahasa yang Allah kehendaki, ya. dengan suara yang didengar oleh mereka. Ya.